Bwega Samuel Gaishima. Mutegeri, nkurikanie nyuma ya nteto iji cia Weru Njumaa thaa 1, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Onesmus Muthomi Njuki akethirwa na rwaria rwa mwanya na mwandiki wetu wa nteto Karimi County imwe kwa imwe kuma ntere cia Chuka kenda gutariria ingi ya mibango yawe kiri kaunti iu ya Tharaka Nithi. Ni rwaria utienda rugukurukira ni kwanjiria thaa 2 nyuma ya nteto iji cietu cia Weru Njumaa thaa 1. Atwite na mbere na nteto ingi nandi, akari ntura ya Bwathine iria iri Nathu ni bokiririte karikara wamba bwa njira ya mwanya na kurigaria. Bubu bukarikite nyuma ya njaa imwe gutirima mburi yao ii nusu, mutwe na maguru ja mbere ja mburi nijo akija tirimi. Ni bonanitie ugua bwao na kinya gukira bakiuria ukaria kwongerwa ntere iu kenda gutangira makarika ja muthemba juju. Nicholas Chabari na kurikithia. Ntura iyo itina, ikaiaga itina, na kinya atongoria yako ti uu ngui bakurita. Nontu kana bona wananchi uu tugumia. Makarika ama igita na igita, ntugu nyuma ya ntugu ira ingi, mono makarika ama kiriga, na kinya makumakania bunene, na kinya gwamba bwa ntugu nyuma ya ntugu, imo matigite akari ba ntura ya Bwathine gwandia Nathu baikiri makaoni ikinene kinya kia uturo bwao, utugo bwa gukia imunthi, kwithiritwe mucii umwe gwithukitwe ni amba, na gutigira boragite mburi yao, no indi batiga baruthite untu bwa kiriga. Amba barejire baria mburi nje nyuma bakunura kinya nkai cionthe, baitana bionthe, na thaa ii kwatuikire ndatwire nyumba ndethia bari kwoya kinya sulia, na boya kinya thamosi bekira rui, bakamata nyama, na ngilobu bankurangira cionthe. Thaa ii batwika tukua kinya tuthame. Ntura yetu ya Bwathine ni ithukite nkuruki, nkuruki nontu bwa kinya wamba kinya bwa bikibiki, na kuiya kinya mburi, kinya kithakene, na kurua kinya mici utuku. Mburi kwatuika uti mucii ukuria na mburi. Nontu bwa wamba buu uria kuringana na ubwendelete saiti saiti. Ntura yetu yonthe kwatuika uti kintu, ti kinya mung'ao kana mbi, kana mbi, uti kintu kinya mwekuru omba gwika nyumba kana mbi, kinya thitangi ongwa. Mbu uti kintu muntu omba kwika kinya nyumba, kinya mbi, agwa kintu ki gwika ikau. Noka muntu akwira akethira arigitire, wa mama arigitire. Batwi itura ria Bwathine, twina wati bunene mono. Twina uamba bubwingi mono bwa mburi bukumite kuno gwetu. Riria antu baa baraira baithuka boya, ibaretheria uu baroya kinya rui baratacia rui, baukuma nyumba ya mwekuru ungi bayukia sulia, beeta bararua na tutikumenya kethira ni baana atia. Ka mwekuru ayukitie njukumu ayukitie ni ekwira kinya murathi uria ukwija ukuratha, antu bakara nyanki na bakea nio mwekuru nio njukumu ayukitie. Indi iromba riao ni kiri thirikari ithi na mbere na kubaraithiria bunene mantuni megie kubaigira ukaria, na machibu amwe na anini bao ba ntura ino bakiuragua nabo ibathi na mbere na kurutha uthuthuria, kwona baba kurutha untu buu ibariku. Atwi bitu kuromba ni usalama bubu, untu bwa usalama, na ana bongo batimama nontu bwa mburi kurakuyo nturene, na kugurwa na antu bakigura maiya mucii. Bura mbeca gikaindio kiu. Twokarie bunene, batwi kinya thaa ii tukwona kinya tukaritwa kinya nyumba tworoangwe, twokarie bwina thiri. Kwigua riboti ni kwija, irekua ati antu baa ibakwoneka nturene. Kwou antu baa ni bagwatwe, kinya akuru ba njuri bayukie njukumu iji ya kumenya ati ana betu baa ni ana betu, ni mwana o mukuru o njuri urutere kana ni mwana okwa. Lakini na bagwatwe na bamenyerwe njira imbea, ni ana bakurita ngui, bakura kurita ngui, bacokera ngui imbi ira yari ya tene ya Mau Mau buru, nio bacokera. Indi iromba ni nkuromba kinya kiri thirikari, kinya kiri kindi ki Taitumu batusaidie. Boye njukumu nontu ningi mantu jau yongwa iyatumie, iyakumisha wananchi zaidi. Were Juma kuma Bwathine, Igembe North, Betan Class, Chabari.